Khublei. Ini toh i jingbtip ya i ki khon ka Ri Jaintia. Daw pynyoo ki ka film thymme haitai hapoh Jowai ha ka 16 tarik, 17, 18, uni u bnai June 2023. Ka 16 tarik i por man ki 5:30 PM wa ka 8 PM. 17 tarik nawan 2 PM, 5:30 PM wa ka 8 PM. Ka 18 tarik le man ka kamjooh hi wa ka 2 PM wa ka 5:30 PM wa ka 8 PM. I thaw toh ha Loompyrdi Iongpiah Hall. Daw pynyoo kini toh ka film thymme u yoh suk bha chaphang khamtam action movie. Daw pynyoo ki hapoh Jowai. Kyrpad ya phi sngewbha ya wan pait ya kani ka film Ohor wa dang thymme toh wa yoh suk bha. Jeff is back, sngewbha ya wan ha Loompyrdi Iongpiah Hall ha ka 16 tarik, 17, 18. Khublei chibun.